Pre te počina, dikhen sar i situacija kate kaj sniminaja. E, okej, akana. Zdravo sarinenge, šukar alen ko nevo video. Adava inum jekhe bare zvezdaja, ko Roma sarine džanena le, o Ervini. Znači, keraja 90 sekundija, sar stalno džanena tumen. Demake, počminaja. Pa šaj te počmina, jar. Okej. Kozom bijava gilavgjan ki sezona? Of, pa, znači, na, but. Omiljeno gili taro tire? Pa, sa. Horor filmija, oja ili na? Da. Avionsko karta ko jekh pravco, za kaj? Khere te irana. Save trin bukja bi lea tuja ko pusto ostrvo? Pa, so džanav. Kozom naja koristinea ked pišinea ki tastatura? Kase navivinea ko fudbal? Pa Real Madrid, ama akana šun, mora te vakerav. Kaj džala o Ronaldo, me da tesi. Omiljeno aplikacija ko telefoni? Pa, aj Facebook. Sar tikno so ningjan te ove? Pejači. Te ove ko mothan, kasa bi kerea 90 sekundija? Cristiano Ronaldo. Najšužo životno sovet? Pa, te kutinav. Omiljeno crtan taro tiknipa? Pa, Johnny es papa me čhaveske sebepi. Navika so mangea te odviknine? Pa, koga so ama te vozim. So šaj najviše te čalari tu ked inan bokhalo? Pa, kompira. Naslov tari ti nevi gili so ka muke, šaj te muke tajna, šaj te vakere. Pa šaj te vakera. Te letine ili te ove nevidlivo? Nevidlivo. Ajvar ili tavče gravče? Tavče gravče. Gili so bi mangea te ovel tiri? Sar? Gili so bi mangea te ovel tiri? Miri? Srpska, romane. Sa mangava. A, ko kozom instrumentija džanea te bašale? Pa, hari ki gitara. Instagram ili Facebook? Momentalno Instagram. E, okej, ov sa stvari, ba. Akate mo pomožingjam mo bato Šekil. Na, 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 ov džanela korkori sa. Me ništa na pomožingjam. Rekol sasto but. Inače, hem adava, adava. Te čhinav le angleder te završinav o video, te pofalinav le, te vakerav deka so džala, so poviše džala i generacija, prvo lestar ka počinaja, baš mange. Te ove sasto, te ove sasto. Te ove sasto. Pozdrav, ništa, čao. Oven saste so dikhljen akava video, ako mangena panda asavke videa, keren like, subscribe ko kanali, amen dikhaja amen ko naredno video. Čao!